Inilah ubi yang dikorek tadi tu, guys. Ya. Kita makan ubi ini dengan campur ikan masin. Sedap. Musim PKP ini, guys, kesian. Ha? Tiada beras. Jadi, kita makan ubi dengan ikan masin. Nah, ini ikan masin, guys. Tanud mah. Oh, boleh? Ayo, pesan mo. Jadi, mai ko pikanaon dot ikan masin om runti lah. Ini ikan masin kamu. Ini jo. Tanud makagi. Hai, Tiong. Hai, Tiong. Kau makan ubi kan, nah? Makan ubi ya, si Tiong ni hari. Ay, ikaw, Iti. Ay, naku, mau ni nakangkap daw. Mana Dam? Dia main dulu. Mau bibirnya, dia main. Ay, Tiong, Tiong. Ambil ikan masin, Tiong. Tiong, Tiong. Ini dah. Oke. Oke, guys. Kita teruskan destinasi kita untuk mencari ubi yang saya tanam waktu PKP dulu, ya. Bulan Mei 2020. Ini jalan dibuat pigi tapak rumah di atas. Nah, ini jalan ni memang boleh dilalui lah sebelum waktu PKP, bulan Mei 2020, sebelum PKP lagi yang pertama kali. Jadi yang kedua kali sudah terkurung lagi di daerah Lahad Datu, tidak dapat balik untuk pigi tengok ini tapak. Nah, beginilah jadinya. Rumput tinggi dari orang. Macam mana ni, ya? Kita mau tengok ubi, paksa reda sudah lah, guys. Inilah caranya ni orang kampung, guys. Reda, ya. Kita lihat. Ramai tu. Oi guys, ini kara-kara pigi memburu payau ni, guys. Cari payau kalau begini. Jalan anu ni, payau. Oh, itu menaranya. Nah, tu nampak sudah. Nah, tapak rumah ini sini ni.